Karlmaður á fertugsaldri er í gæsluvarðhaldi eftir að hafa frelsissvipt og nauðgað 14 ára stúlku á höfuðborgarsvæðinu um helgina. Maðurinn komst í sambandi stúlkuna í gegnum samfélagsmiðla. Kona sem með ólæknandi krabbamein eftir að hafa fengið ranga greiningu við skimun hjá krabbameinsfélaginu fær 20 milljóna króna í skaðabætur frá félaginu. Lögmaður konunnar segir að tjónið verði þó aldrei að fullu bætt. Dýraverndarsamtök segja um 20.000 folöld sem hvorki markaður né landsvæði sé fyrir muni fæðast á hverju ári hér á landi, fullnýti líftæknifyrirtækið Ísteka starfsleyfi sem nú til skoðunar hjá Umhverfisstofnun. 293 blaðamenn eru nú í fangelsi fyrir störf sín og hafa aldrei verið fleiri. Blaðamaður sem var handtekinn í Líbanon án skýringa segir slíkt setja hættulegt fordæmi. 7 ára telpur fengu í dag að ganga himnaríki út á engi til fjárhirða og loks að fæðingarstað Jesú, allt innan veggja hátíðskirkju. Vegna faraldursins þurfti að hætta við fjölmenna aðventustund og í staðinn fengu börnin ferðalag kirkjuna. Komið þið sæl. Karlmaður á fertugsaldri er í gæsluvarðhaldi grunaður að hafa nauðgað 14 ára stúlku á höfuðborgarsvæðinu helgina. Hann svipti stúlkuna frelsi í 3 klukkustundir á meðan hann braut gegn henni í bíl sínum. Samkvæmt heimildum fréttastofu átti maðurinn samskipti við stúlkuna í gegnum samfélagsmiðla þar sem hann var mjög ágengur að fá að hitta hana. Hann sótti hana á bíl í heimahús þar sem hún var gestkomandi á laugardagskvöld og hélt henni í bíl sínum í 3 klukkustundir þar sem hann nauðgaði henni og beitti hana einnig öðru líkamlegu ofbeldi. Hann ók henni síðan áleiðis heim til sín og setti hana út úr bílnum skömmu frá heimilennar. Foreldrar höfðu sambandi við lögreglu þegar stúlkan skilaði sér ekki heim á réttum tíma og óskaði eftir að yrði leitað að henni. Samkvæmt samskiptum stúlkunar og mannsins á samfélagsmiðlunum talaði maðurinn ítrekað hve ung stúlkan væri. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur málið til rannsóknar. Ævar Pálmi Pálmason yfirmaður kynferðisbrotadeildar lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu staðfestir að maður hafi verið úrskurðaður í gæsluvarðhald vegna gruns kynferðisbrots helgina. Gæsluvarðhald yfir manninum rennur út á morgun. Krabbameinsfélagið greiðir 20 milljóna króna í bætur til konu sem fékk ranga greiningu á leghálssýni vegna mistaka við skimun hjá félaginu. Konan með ólæknandi og banvænt krabbamein sem hefði verið hægt að bregðast við ef það hefði uppgötvast fyrr. Konan sem ríflega 50 móðir og nýlega orðin amma fór í leghálsskimun hjá leitarstöð krabbameinsfélagsins árið 2018 án athugasemda en greindist með krabbamein 2 árum síðar. Endurskoðun á sýninu leiti í ljós að það hafði verið ranglega greint. Ef meinið hefði fundist fyrr hefði verið hægt að grípa til aðgerðar en vegna þess hversu langur tími var liðin er það ekki lengur skurðtækt. Nú hefur verið skrifað undir dómsátt í málinu. Það ánægilegt að það hafi nást sátt í þessu tiltekna máli. Það sem umbjóðandi minn auðvitað veik og óljóst hvernig framhaldi var hjá henni. Þannig að það var ákveðin léttir að við höfum náð sátt svona allafana fyrir jól. Fjárhæðin er í, hún er veruleg, hún er í 20 miljóna en ég get ekki greint nákvæma fjárhæðin. Er þetta viðurkenning í raun og veru á því að þarna hafi ekki verið rétt staðið að málum? Auðvitað er það þegar að menn greiða slíka bætur og það lá fyrir í þessu máli allafana að þeir viðurkenndu mistök. Málkonunnar var til þess að 5.000 sýni voru endurskoðuð hjá krabbameinsfélaginu og meira en 200 konur voru kallaðar inn til frekari skoðunar eftir að ljós kom að sýni þeirra hefðu ekki verið greind á réttan hátt. Auðvitað er þetta svona, erum við vongóð það að ef til þess kemur að það eru fleiri mál sem að eru fallið undir þessa bótaábyrgð að það verið þá bara hægt að ljúka þeim með sátt til svo í þessu máli. Sævar segir að dómsáttin í þessu máli sé ásættanleg þó að auðvitað sé aldrei hægt að meta svona skaða til fjár. Og það þyngra en tár að taki að auðvitað verum að tala mannslífi þessu tilviki og það auðvitað verður aldrei hægt að bæta úr því þó að fjármunirnir séu verulegir þá er það bara ekki nóg. Stjórnarformaður alþjóðlegra dýraverndarsamtaka segir að 20.000 folöld muni fæðast á hverju ári sem hliðar afurð sem engin markaður sé fyrir gangi fyrirætlanir Ísteka eftir. Umhverfisstofnun skoðar nú beiðni fyrirtækisins að ríflega þrefalda framleiðslu sína á lyfjaefni sem unnið úr blóði fylfullra mera.
Umhverfisstofnun hefur borist beiðni frá Ísteka að fyrirtækinu verði heimilt að nota árlega 600.000 lítra af hryssublóði til lyfjaframleiðslu. Ísteka vinnur í dag úr 170.000 lítrum árlega. Ákvörðunum starfsleyfið verður tekin fyrir lok janúar. Blóðið notað í framleiðslu á hormónunu PMSG sem notað til að auka frjósemi svína. Stjórnarformaður alþjóðlegu dýraverndarsamtakana A2FF segir að verði starfsleyfið samþykkt og fullnýtt verði fylfullum blóðmerum á Íslandi fjölgað úr ríflega 5.400 í 20.000. Gangi þetta eftir verður þriðja hver hryssa á Íslandi fylfull blóðmeri. The outcome of these pregnant mares are foals, so we are talking about 18,000 to 20,000 foals per year just produced as a byproduct which has to be disposed of through the blood business. And the slaughter capacities in Iceland can't cope with these big figures of foals. There is no place for them to feed them, to keep them, to hold them, and to what shall the Iceland people do with this amount of foals or horses every year? Þessir hestar þyrftu mikið landsvæði. Triple the place, the area of Reykjavik, every year, and it's growing. Hann furðar sig á umsókninu að margfalda blóðtökuna, einkum og sérilagi í ljósi þess, að Evrópuþingið ræðir nú tillögum að banna innflutning á PMSG. Verði hún samþykkt, yrði blóðtökunni sjálf hætt. Now is the chance to stop it. Hann bendir jafnframt á að viðbrögð íslenskra eftirlitsaðila við myndbandi sem þeir sendu frá sér og sýndi dýraníð hafið mestu miðað við að dæmin væru undantekningar. Half-white animals which are not used to human handling can't be fixed by human beings without getting in panic or in fear or in a really a risky situations as we documented in our film. It's not an exception. It's completely something which has a systematic failure in it. Og því við þetta bæta, Svandís Svavarsdóttir sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hefur ákveðið að skipa starfshóp til að fjalla blóðtökur fylfullum hryssum. Starfshópnum verður falið að skoða starfsemina, regluverkið í kringum hana og eftirlit, auk þess að skoða löggjöf og mögulega framkvæmd slíkra starfsemi erlendis. Þrír eru með réttarstöðu sakbornings í rannsókn lögreglunar á Suðurnesjum á andlátum 6 sjúklinga og meðferð 5 annar á heilbrigðisstofnun Suðurlands, 2 læknar og 1 hjúkrunarfræðingur. Lögreglan á Suðurnesjum hefur staðfest við fréttastofu að sakborningarnir séu 3. Málið komst í hámæli í síðasta mánuði eftir að Landsréttur birti úrskurð þess efnis að dómkvaddir yrðu matsmenn í tengslum við rannsókn á andláti konu á heilbrigðisstofnun Suðurnesja sem ætla má að borið hafi að með saknæmum hætti. Í úrskurðinum kom fram að lögreglan á Suðurnesjum hefði 5 önnur andlát til rannsóknar og meðferð 5 sjúklinga til viðbótar, samtals 11 mál. Þar voru sakborningarnir 2 læknar sem höfðu verið við störf hjá HSS. Þriðji sakborningurinn hjúkrunarfræðingur samkvæmt heimildum fréttastofu. Læknandi 2 eru báðir starfandi. Annar þeirra var tímabundið sviftur læknisleyfi en fékk endur útgefið takmarkað leyfi til lækninga í síðasta mánuði. Hann í endurmenntunar og þjálfunarferli á Landspítala þar sem hann starfar undir eftirliti sérfræðingaspítalans að því fram kemur í yfirlýsingu frá Landspítala. Fréttastofa hefur ítrekkað óskað eftir viðtali við starfandi forstjóra Landspítala en hann hefur ekki verið reiðubúin að tjá sig að svokomnu máli. Fréttastofa hefur ekki upplýsingar hvort hjúkrunarfræðingurinn sem einnig til rannsóknar sé við störf. Á 300 blaða og fréttamenn eru nú í fangelsi samkvæmt tölum nefndar vernd blaðamanna. Þeir hafa aldrei verið fleiri. Útvarpsstjóri norska ríkisútvarpsins segir slíkt ástæðulaust en 2 af starfsmönnum hans voru nýlega handteknir í Katar. Friðarverðlaun Nóbels voru afhent í dag og í þetta sinn fá þau 2 blaðamenn sem hafa fengið yfir sig refsingar og þvinganir þeirra stjórnvalda sem þeir fjalla Annars vegar á Filippseyjum, hins vegar í Rússlandi. Our energy secretary has threatened to filed a complaint against 7 media organizations including me and Rappler and we face another case. Это очень важно, когда журналистов убивают, когда их сажают, когда их объявляют врагами. Bæði tilenguðu þau blaðamannastéttinni verðlaunin, samkvæmt tölum nefndar vernd blaðamanna, voru 293 blaða og fréttamenn í haldi 1. desember og hafa aldrei verið fleiri. Flestir eru í Kína eða 50,
en á eftir koma Myanmar, Egyptaland, Víetnam og Hvítarússland. Nokkur nýleg dæmi hafa vakið athygli. Tveir fréttamenn norska ríkisútvarpsins voru handteknir við störf í Katar fyrir skömmu þar sem þeir voru að fylgjast með undirbúningi heimsmeistarakeppninnar í knattspyrnu á næsta ári. Hvis katarske myndigheter mener at de har vært på siden eller til og med kanskje kan mene at de har brutt noen av det, så det jo ingen forholdsmessighet i å kaste folk i en glattcelle og arrestere. Det hører ingen steds hjemme. Þá var bandarísk blaðakona handtekin í Líbanonum miðjan nóvember en var sleppt í gær. It's something terrifying. It sets a terrifying precedent for journalists in Lebanon that they can't cover what they're here to cover freely without any kind of threat facing them on a daily basis. Engin ástæða var gefin fyrir þessum handtökum. Nefndum venn blaðamanna telur litla vonum að fangelsuðum blaðamönnum fækki á næstunni. Talskona forvarnarhópsins Bleika fílsins segir að skýrsla viðbrögð KSÍ við ábendingum ofbeldi sýni þörfin á að skýra hvernig tekið sé á móti og farið með ábendingar. Hún furðar sig á að hvergi sé minnst á kynferðisofbeldi í siðareglum sambandsins. Úttektarnefnd skilaði ríflega 100 blaðsíðna skýrslu á þriðjudagum viðbrögð KSÍ við ábendingum kynbundið og kynferðislegt ofbeldi. Það ekki margt kannski kemur óvart. Við vorum náttúrulega svona margt sem við svo sem þegar vissum. Jóhanna fagnar því að í skýrslunni bent á að mikilvægt sé að skýrt verði að vera hvernig farið sé með tilkynningar sem berast ofbeldi. Þegar að Vanda Sigurgeirs hafði samband við mig hérna í byrjun október þá bent ég til dæmis á það að siðareglur KSÍ eru 10 ára gamlar og það ekkert minnst á kynferðisofbeldi. Ég vildi líka benda á að hérna, þá náttúrulega bara síðan nefnd að taka við svona málum. Það ekkert á eina manneskju leggjandi að sjá svona. Og þá líka ekkert, hvað maður að segja, þá stjórnin og spönnin alveg skýr hvað gerist þegar svona verður. Og það hægt að taka tilkynninga gátt eins og við gerum í HR. Þar tekur síðan nefnd við og skoða málin. Þú veist, það eru ýmsa leiðir. En ég held að það náttúrulega langtíma verkefni og langhlaup, en forvarnir náttúrulega eitthvað sem þarf að augljóslega að fara að byrja innan KSÍ. Það mjög sorglegt að sjá hvernig þið var unnið á svona málu, menn það hægt að laga þetta, sko. Ég trú því. Og í Kastljósi ræðir Einar Þorsteinsson við Vöndu Sigurgeirsdóttur formann KSÍ og Hafrúnu Kristjánsdóttur sálfræðing og einn nefndarmanna í úttektarnefndinni sem skilaði skýrslunni sem var rætt í fréttinni hér á undan. Heilbrigðisráðherra segir ljóst að kórónuveirufaraldurinn sé afar næmur fyrir öllum aðgerðum sem stjórnvöld boði. Þingmenn gagnrýndu harðlega litla aðkomu Alþingis að ákvörðunum stjórnvalda ætti að vera skýlaus krafa þingmanna að fjalla þær aðgerðir. Nýr heilbrigðisráðherra flutti Alþingi skýrslu í dag sóttvarna aðgerðir og horfur framundan í samræmi við sóttvarnalög sem þingið samþykkti í fyrra. Ráðherra fór yfir tímalínu aðgerða og sagði að í febrúar eða mars á næsta ári ættu allir að hafa fengið örvunarbólusetningu. Mér finnst svolítið svona gott að horfa á þessa tímalínu út frá þessum aðgerðum hvað í raun og veru faraldurinn næmur, ef ég get orðað það þannig, fyrir þessum aðgerðum. Og ef maður horfir á smittölur. Og í lok umræðunar sagði ráðherra að það væri alltaf í forgangi að verja líf og heilsu og ekki kæmi til greina að skipta þjóðin upp í hópa. Þingmenn styðja í stórum dráttum almennt aðgerðir og bólusetningar en gerðu hins vegar margvíslegar athugasemdir við vinnubrögð stjórnvalda og mótvægisaðgerðir og margir segja mörgum siðferðislegum spurningum ósvarað. Þingmenn vilja vita hvert planið framundan sé og gagnrýna harðlega langt hlé á þingfundum og þar með enga aðkomu Alþingis. Og það ekki bara réttur þingsins að hafa eftirlit með ríkisstjórninni. Það skylda þingsins að fara með þetta hlutverk og þess vegna gagnrýnivert að þegar að ný bylgja fyrir á stað og við sjáum sóttvarnaraðgerðirnar taka við sér að nýju að þá hafi eftirlitsaðilinn ekki verið á störfum. En það hlýtur líka að vera skýlaus krafa okkar sem hér erum kjörin á þjóðinni að fá að fjalla þær takmarkanir. Húsvörður í Háskólanum á Akureyri var settur í einangrun vegna gruns geislaveiki. Geislavarnir ríkisins hafa skoðað manninn og virðist tilviljun ein hafa ráðið því að hann fékk útbrot í andliti skömmu eftir að hafa handleikið hlut sem notaður var við geislamælingar. Starfsmenn Háskólans á Akureyri voru í tiltekt í kjallara þegar þeir komu auga á hlut sem enginn þeirra kannaðist við. Og það kemur hann mjög skrýtinn hlutur, einhver blítankur og við vissum ekkert hvað þetta var.
Þannig að ég opna þetta og skoða þetta allt og allt í fína með það, en svona fjórum tímum seinna þá fæ ég sviða og bruna í andlitið. Jóhann fór á sjúkrahús og eftir skoðun þar höfðu læknar samband við geislavarnir ríkisins vegna þess að hann sýndi öll einkenni geislaveiki. Það sem tekur við eftir þetta, það líkist helst bara einhverri vísindaskálsögu? Já, þættinni Tjernobyl kom upp í hugann. Þetta, sko, ef hefði verið, þá var þetta mjög alvarlegt. Hann var þegar í stað settur í einangrun. Þá flugu tveir fulltrúar geislavarna ríkisins til Akureyrar til að rannsaka Jóhann og allt sem hann hafði komist í snertingu við. Gríma sem hann hafði borið var skoðuð sérstaklega en starfsmenn sjúkrahússins höfðu mælt einhverja virkni í henni. Sú mæling reyndist röng og fundu starfsmenn geislavarna enga virkni hvorki á Jóhanni né á hlutnum torkennilega í háskólanum. Jóhann segir því erfitt að átta sig á því hvað hafi gerst. Ég hef bara fengið eitthvað ánæmi sem að, já ég bara hreinlega veit það ekki, það ekki veit það en... Og mögulega bara tilviljun ráði því að það gerist þarna skömmu eftir þetta? Alger tilviljun en svona svolítið skeri tilviljun. Rektor Háskólans á Akureyri segir blýhólkin hafa verið notaðan til rannsókna fyrir tæpum 20 árum. Hann mun nú eftir þetta ævintýri eignast nýtt líf. Það stefnir allt í það að við munum einfallega afhenda þennan blýhólk til geislavarna ríkisins því að þeir telja sig geta notaðan og það var það bara besta lausnin að eitthvað sem búið að vera í geymslu í langan tíma sé orðið nothæft á ný. Presturinn í Háteigskirkju brá sér í líki Ágústus keisara og gistihúsa eiganda í Betlehem þegar 7 ára börnum var boðið til kirkju í litlum hópum í ævintýraferðum himnaríki og fæðingarstað Jesúbarnsins. Það óvenjulegur morgun í Háteigskirkju. Hópur 7 ára telpna kominn til að taka þátt í helgileik. Þau byrja á því að börnin að koma í kirkjuna og hitta Ágústus keisara. Og hefst nú skrásetningin. Sófúkles, Herókles. Og þá er komið börnunum þrjú þeirra bregða sér í hlutverk vitringa. Og ferðin þeirra liggur síðan upp í himnaríki. Við erum velkomin í himnaríki. Og brátt kom í ljós nokkru englari í telpuhópnum. Svo eru þeir leitt áfram niður á engi þar sem að þið hitta hirðana. Síðan fara þið að gistihúsinu. Hvað? Hver eru þið? Follow me, please. Og lokapunkturinn í helgileiknum er í fjárhúsinu. Þú varst bara að fæða barn hérna rétt áðan. Já. Hann var að sofa svolítið skrýtnu rúmi. Já. Hvernig rúmi? Jötu. Og það kemur í ljós að keisarinn og gistuhúseigandinn er í raun sóknarpresturinn. Ég held að þetta haldi alveg í mér lífinu núna þegar að fá að fara í þessi hlutverk Ágústusar og gistuhúseigandans. Margir muna eftir því að hafa gert sér ferð austur fyrir fjall og heimsótt gamla góða Eden í Hveragerði hér fyrir þó nokkrum árum. En á þeim stað sem Eden var og hét er nú komin ný ástæða til að heimsækja Hveragerði. Matöllin Gróðurhúsið. Og þar er Hjördís Rut Sigurjónsdóttir fréttamaður. Nú Hjördís Rut, er notaleg hitabeltistemning þarna í Gróðurhúsinu í vetrar skammdeginu? Já, ég held að það sé alveg óhætt að segja það og það muna einmitt margir eftir apa og hitabeltis stemmingu hér í Hveragerði en það fór sem fór en hér rétt vestan við Edenreitin var að opna nýr áfangastaður og hjá mér er Brynjólfur Jón Baldursson, einn eiganda gróðurhússins og Aldís Hafsteinsdóttir bæjarstjóri. Brynjólfur, ég sé að það ýmislegt í gangi hérna en eru ykkur dýr? Herðu, við náðum reyndar bongo, apanum bongo hérna inn í ísbúðuna. Og það er svolítið samverju við kjöri, svo Rut Káradóttir hönnuð, manninn hennar. Og það er ýmislegt fleira hérna sem að ég svona minnir aðeins alltaf á dýr, sko. Hitabelti stemning. En ýmislegt annað en ísbúð, eða ja, hvað? Ja. Í norðurendanum, í ísbúðinni, það er kaffihús, svo eru hérna rótgrónar verslanir sem við fengum frá Reykjavík, eins og Epal og Kormungusskjöld. Og svo hérna í suðurendanum er matöll með 5 veitingastöðum. Og svo erum við náttúrulega stödd hérna í nýlendubar Kormungusskjaldar, sem minnir ansi vel á svona suðræna stemningu. Og svo efri hefðanum er náttúrulega svona lífskilshótel, 49 herbergja sem að fólk getur slakað á.
Og eru þið bjartsýnir á að þetta gangi hér í Hveragerði? Við erum ótrúlega bjartsýnir. Það bara, Hveragerði besti staður í heimi, ekki? Jú. Aldís, hvaða þýðingu hefur það að fá stað eins og þennan í bæinn? Það náttúrulega bara algjörlega ómetanlegt þegar að athafna menn hafa slíka trú á Hveragerðisbæ að starta svona verkefni. Og bara koma engað inn og upplifa þessa stemningu og sjá gróðurinn og við erum komin pálmatri aftur í Hveragerði þannig að þetta náttúrulega alveg ótrúlega lyftistöng fyrir bæjarfélagið heildsinni og líka held ég kemur til með að setja okkur ennþá betur á kortið sem áfangastað fyrir fólk sem að vill njóta og upplifa þeirra fjölbreyttu flóru bæði afþreyingar, veitingahúsa og annars sem bæjarfélagið hefur upp á bjóða. En ég hefur trú á því að þessi staður geti haft svipað aðdráttarafl og Eden hafði á sínum tíma? Já, veistu það, ég held að það sé þannig og Hveragerðisbær bara orðið að Eden með öllum þeim mörgu veitingastöðum sem við höfum og afþreyingu þá erum við bara Eden. Já, við fæðjum þá héðan úr Hveragerði bíli en stemmingin mun örglega halda áfram framætti kvöldi eða eins og COVID-reglurnar leyfa. Takk fyrir það Hjördís Rut Sigurjónsdóttir í gróðurhúsinu í Hveragerði. En við ætlum að líta til veðurs, það snýst í fregumur hæga norðlega átt í nótt og léttir til landið sunnanvert en þungbúð og dálítil él norðanlands. Kólnandi veður, frostabilinu 0 til 6 stig síðdegis á morgun. Það snýst síðan í vaxandi austanátt og þykknar upp landið suðvestanvert annað kvöld með hlýnandi veðri. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhornar að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Íþróttafólk ársins úr röðum fatlaðra var heiðrað í dag. Í ár voru ein kona og tveir karlar heiðruð. Hvort þetta að vera svona skipta sig eitthvað niður í mömmu og pappa helgar og eitthvað svona sko. Ásmundur Einar Daðarsson ráðherra íþróttamála vonast til að geta mætt á landsleiki á nýjum þjóðarleikungum á yfirstandandi kjörtímabili. Mynd hugur stendur til þess að það verði fyrir en seinna. Og Ásmundur Arnarsson, þjálfari Breiðabliks, vonast til að lið sitt gefi jólagjöf í loka leikliðsins í meistaradeildinni. Ég treysti því og trúi að við fáum allavega fyrsta markið okkur út í París rétt fyrir jólin. Það verður jólagjöfin í ár. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Karlmaður á fertugsaldri í gæsluvarðhaldi eftir að hafa frelsissvipt og nauðgað 14 ára stúlku á höfuðborgarsvæðinu um helgina. Maðurinn komst í samband við stúlkuna í gegnum samfélagsmiðla. Kona sem með ólæknandi krabbamein eftir að hafa fengið ranga greiningu við skimun hjá krabbameinsfélaginu fær 10 milljóna króna í skaðabætur frá félaginu. Lögmaður konunnar segir að tjónið verði þó aldrei að fullu bætt. Dýraverndarsamtök segja að 20.000 folöld sem hvorki markaðin í landsvæði sé fyrir muni fæðast á hverju ári hér á landi fullnýtt til líftæknifyrirtækið Ísteka starfsleyfi sem nú til skoðunar hjá Umhverfisstofnun. 293 blaðamenn eru nú í fangelsi fyrir störf sín og hafa aldrei verið fleiri. Blaðamaður sem var handtekinn í Líbanon án skýringa segir slíkt setja hættulegt fordæmi. 7 ára telpur fengu í dag að ganga himnaríki út á engi til fjárhirða og loks á fæðingastað Jesú, allt innan veggja hátíðskirkju. Vegna faraldursins þurfti að hætta við fjölmenna aðventustund og í staðinn fengu börnin ferðalag kirkjuna. Það verða næst réttir í sjónvarp og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is uppfærður allan sólarhringin. Við minnum ykkur líka á rúf appið. En þessum fréttatíma lokið. Við segjum þetta gott í bili. Verðið sæl. Á rúf í kvöld. Sigurlaug Margrét Jónasdóttir fær til